de las Victorias, tabangan mo kami. Sa among tanan, nakasalanan, ikaw po mo kami. O iloy nga labing maluluyon, kabay kami ang patawaron ni Hesu Kristo imong anak nga makagagahon. Nuestra Señora de las Victorias, pupili kami sa pangamuyo. Agun mabatong pagpakamaayo ni Ginoong Hesu Kristo. Naabong mga kadalagan, kabay ipaambit sa amon tanan. Karun kat sa kinabuhing, walay katutuban. Nuestra Señora de las Victorias, sa imo ang kadayawan. Kapangamuyo nga imo tuytoyan, sa handong makadalagan. Nagadayaw kami sa Amay, sa Anak kag Espiritu Santo. Isa ka Dios tubtub sa katubtuban. Señora de las Victorias, tabangan mo kami. Sa among tanan, nakasalanan, ikaw po mo kami. O iloy nga labing maluluyon, kabay kami ang patawaron ni Hesu Kristo imong anak nga makagagahon. Nuestra Señora de las Victorias, pupili kami sa pangamuyo. Agun mabatong pagpakamaayo ni Ginoong Hesu Kristo. Naabong mga kadalagan, kabay ipaambit sa amon tanan. Karun kat sa kinabuhing, walay katutuban. Nuestra Señora de las Victorias, sa imo ang kadayawan. Kapangamuyo nga imo tuytoyan, sa handong makadalagan. Nagadayaw kami sa Amay, sa Anak kag Espiritu Santo. Isa ka Dios tubtub sa katubtuban. Señora de las Victorias, tabangan mo kami. Sa among tanan, nakasalanan, ikaw po mo kami. O iloy nga labing maluluyon, kabay kami ang patawaron ni Hesu Kristo imong anak nga makagagahon. Nuestra Señora de las Victorias, pupili kami sa pangamuyo. Agun mabatong pagpakamaayo ni Ginoong Hesu Kristo. Naabong mga kadalagan, kabay ipaambit sa amon tanan. Karun kat sa kinabuhing, walay katutuban. Nuestra Señora de las Victorias, sa imo ang kadayawan. Kapangamuyo nga imo tuytoyan, sa handong makadalagan. Nagadayaw kami sa Amay, sa Anak kag Espiritu Santo. Isa ka Dios tubtub sa katubtuban. Señora de las Victorias, tabangan mo kami. Sa among tanan, nakasalanan, ikaw po mo kami. O iloy nga labing maluluyon, kabay kami ang patawaron ni Hesu Kristo imong anak nga makagagahon. Nuestra Señora de las Victorias, pupili kami sa pangamuyo.
sa amon tanan, karon kag sa kinabuhi walay katubtuban. Nuestra Señora de las Victorias, sa imo ang kadayawan. Kapangamuyo nga imo tuytoyan, sa handong makadalagan. Nagadayaw kami sa Amay, sa Anak kag Espiritu Santo. Isa ka Dios tubtub sa katubtuban. Nuestra Señora de las Victorias, tabangan mo kami. Sa among tanan, nakasalanan, ikaw po mo kami. O iloy nga labing maluluyon, kabay kami ang patawaron ni Hesu Kristo imong anak nga makakagahon. Nuestra Señora de las Victorias, upli kami sa pangamuyo. Agun mabaton pagpakamaayo ni Ginoong Hesu Kristo. Naabong mga kadalagan, kabay ipaambit sa amon tanan, karon kag sa kinabuhi walay katubtuban. Nuestra Señora de las Victorias, sa imo ang kadayawan. Kapangamuyo nga imo tuytoyan, sa handong makadalagan. Nagadayaw kami sa Amay, sa Anak kag Espiritu Santo. Isa ka Dios tubtub sa katubtuban. Señora de las Victorias, tabangan mo kami. Sa amon tanan, nakasalanan, ikaw po mo kami. O iloy nga labing maluluyon, kabay kami ang patawaron ni Hesu Kristo imong anak nga makakagahon. Nuestra Señora de las Victorias, upli kami sa pangamuyo. Agun mabaton pagpakamaayo ni Ginoong Hesu Kristo. Naabong mga kadalagan, kabay ipaambit sa amon tanan, karon kag sa kinabuhi walay katubtuban. Nuestra Señora de las Victorias, sa imo ang kadayawan. Kapangamuyo nga imo tuytoyan, sa handong makadalagan. Nagadayaw kami sa Amay, sa Anak kag Espiritu Santo. Isa ka Dios tubtub sa katubtuban. Señora de las Victorias, tabangan mo kami. Sa amon tanan, nakasalanan, ikaw po mo kami. O iloy nga labing maluluyon, kabay kami ang patawaron ni Hesu Kristo imong anak nga makakagahon. Nuestra Señora de las Victorias, upli kami sa pangamuyo. Agun mabaton pagpakamaayo ni Ginoong Hesu Kristo. Naabong mga kadalagan, kabay ipaambit sa amon tanan, karon kag sa kinabuhi walay katubtuban. Nuestra Señora de las Victorias, sa imo ang kadayawan. Kapangamuyo nga imo tuytoyan, sa handong makadalagan. Nagadayaw kami sa Amay, sa Anak kag Espiritu Santo. Isa ka Dios tubtub
tugtog sa katugtuban. Basta Señora de las Victorias, tabangan mo kami sa among tanan ng kasalanan, ikaw po mo kami. O iloy nga labing maluluyon, kabay kami ang patawaron ni Hesu Kristo imong anak nga makagagahon. Nuestra Señora de las Victorias, pagdili kami sa pangamuyo, agon mabaton pagpakamaayo ni Ginoong Hesu Kristo. Naabong mga kadalagan, kabay ipaambit sa amon tanan, karon kat sa kinabuhing walay katugtuban. Nuestra Señora de las Victorias, sa imo ang kadayawan, kapangamuyo nga imo toy-toyan sa hatong makadalagan. Nagadayaw kami sa Amay, sa Anak kag Espiritu Santo, isa ka Dios tugtog sa katugtuban. Basta Señora de las Victorias, tabangan mo kami sa among tanan ng kasalanan, ikaw po mo kami. O iloy nga labing maluluyon, kabay kami ang patawaron ni Hesu Kristo imong anak nga makagagahon. Nuestra Señora de las Victorias, pagdili kami sa pangamuyo, agon mabaton pagpakamaayo ni Ginoong Hesu Kristo. Naabong mga kadalagan, kabay ipaambit sa amon tanan, karon kat sa kinabuhing walay katugtuban. Nuestra Señora de las Victorias, sa imo ang kadayawan, kapangamuyo nga imo toy-toyan sa hatong makadalagan. Nagadayaw kami sa Amay, sa Anak kag Espiritu Santo, isa ka Dios tugtog sa katugtuban. Señora de las Victorias, tabangan mo kami sa among tanan ng kasalanan, ikaw po mo kami. O iloy nga labing maluluyon, kabay kami ang patawaron ni Hesu Kristo imong anak nga makagagahon. Nuestra Señora de las Victorias, pagdili kami sa pangamuyo, agon mabaton pagpakamaayo ni Ginoong Hesu Kristo. Naabong mga kadalagan, kabay ipaambit sa amon tanan, karon kat sa kinabuhing walay katugtuban. Nuestra Señora de las Victorias, sa imo ang kadayawan, kapangamuyo nga imo toy-toyan sa hatong makadalagan. Nagadayaw kami sa Amay, sa Anak kag Espiritu Santo, isa ka Dios tugtog sa katugtuban. Basta Señora de las Victorias, tabangan mo kami sa among tanan ng kasalanan, ikaw po mo kami.
Ugdi kami sa pangamuyo, agud mabaton pagpakamaayo ni Ginoong Jesu-Kristo. Naabong mga kadalagan, kabay ipaambit sa amon tanan, karon kag sa kinabuhing walay katubtuban. Nuestra Señora de las Victorias, sa imo ang kadayawan, kapangamuyo nga imo tuytoyan sa handong makadalagan. Nagadayaw kami sa Amay, sa Anak kag Espiritu Santo, isa ka Dios tubtob sa katubtuban. Nuestra Señora de las Victorias, tabangan mo kami sa among tanan ng kasalanan, ikaw po mo kami. O iloy nga labing maluluyon, kabay kami ang patawaron ni Jesu Kristo imong anak na makakagahon. Nuestra Señora de las Victorias, ugdi kami sa pangamuyo, agud mabaton pagpakamaayo ni Ginoong Jesu-Kristo. Naabong mga kadalagan, kabay ipaambit sa amon tanan, karon kag sa kinabuhing walay katubtuban. Nuestra Señora de las Victorias, sa imo ang kadayawan, kapangamuyo nga imo tuytoyan sa handong makadalagan. Nagadayaw kami sa Amay, sa Anak kag Espiritu Santo, isa ka Dios tubtob sa katubtuban. Señora de las Victorias, tabangan mo kami sa among tanan ng kasalanan, ikaw po mo kami. O iloy nga labing maluluyon, kabay kami ang patawaron ni Jesu-Kristo imong anak na makakagahon. Nuestra Señora de las Victorias, ugdi kami sa pangamuyo, agud mabaton pagpakamaayo ni Ginoong Jesu-Kristo. Naabong mga kadalagan, kabay ipaambit sa amon tanan, karon kag sa kinabuhing walay katubtuban. Nuestra Señora de las Victorias, sa imo ang kadayawan, kapangamuyo nga imo tuytoyan sa handong makadalagan. Nagadayaw kami sa Amay, sa Anak kag Espiritu Santo, isa ka Dios tubtob sa katubtuban.